dulu aja. Taruh dulu. Hari ini kita mau rafting dengan perahu INTEX seri SEAHAWK 4. Pakai jaket penyaman enggak? Pakai apa namanya, life jacket. Dan ini ukuran perahunya kira-kira ada 2 meteran, 2,5 meter, lebar kira-kira 1 meter lebih. Kita akan coba dengan mesin tempel. Mau keluar ya mas? Hah? Mau keluar. Tadi dulu ya? Langsung dikit dah. Dikit. Keras ya? Mesinnya MATSUMOTO 3 HP. Motor berbahan bakar bensin campur 2 tak. Yang nanti akan kita coba. Ini propellernya, baling-balingnya. Naruhnya takut ini yang lanjut. Nah, ayo kita berlayar, lalu naik. Ayo naik kok. Pasang apa mesinnya nangkirnya ya? Ke tengah aja. Ini sedang memasang mesin. Ya, kita sedang mendayung ke tengah. Nanti kita akan menyalakan mesin di tengah. Kita uji coba mesinnya. Nanti setelah sampai di tengah, berlayar di ini Situ Cibeureum. Situ Cibeureum. Bersama Pak Hakim dan Pak Jaksa. Waduh. Kita mendayung di Situ Cibeureum di Tambun Bekasi. Enggak kelihatan. Ke sana ya nanti ya. Jangan ada orang itu, ada orang jaring kasihan. Iya, makanya lari. Mana map sini? Coba nyalain. Tuh, nyalain toh. Ya, mesin sedang dinyalakan. Lalu toh. Ini Belum. kita nantikan proses penyalaan mesin. Ternyata Mogok. belum. Jangan Miring. Syutingnya jangan miring. Horizontalnya lurus. Horizontal. Oh iya. Ya, sorry. Ternyata belum juga. Ternyata berhasil, saudara-saudara. Kita lihat pengemudinya. Oh, iya. Masih ada orang mancing, men. Awas, mas, ada orang mancing, mas. Hampir saja menabrak orang mancing. Sorry, mas. Sorry. Ternyata ini nakodanya masih belum lulus SIM-nya. Jatuh? Enggak.
Jaring jangan deket-deket. Iya. Nah itu ya. Dan perahu di danau Situ Cibeureum. Awas kamu. Kaget. Sandalnya dilepas aja, Mas. Nggak apa-apa itu kan. Nih. Itu apa? Sana ya. Pakai apa? Ada yang berjalan juga. Balik. Balik. Ada akar-akar. Kandas. Ada akar. Balik. Pakai dayung aja, pakai dayung. Ini. Kayaknya udah nggak ada sih jualan lagi udah nggak ada. Bajak laut. Ngambak. Aku udah tahu ngambak ini. Life jacket. Untuk penyelamatan. Jadi seperti naik kendaraan bermotor harus pakai helm. Ini pengemudinya nggak tahu peraturan. Padahal ada peraturannya harus pakai life jacket. Apa karena kurang sadar atau gimana? Tapi nggak apa-apa lah, kita percaya aja. Kita matiin mesin. Mas, mesinnya matiin. Matiin? Ya. Ya, kita matikan mesin. Sambil Kita mendayung-dayung. olahraga mendayung di tengah-tengah danau. Ini hari bersantai di tengah danau Situ Cibeureum di Tambun. Aku pakai ini kan. Ini kita Nah, kita di video call. oh iya. Kita melihat fotografer ya.
Ya. Dekat. Kita mendarat di pulau. Oke. Kita laut ya. Kita situ. Ini bukan mangrove. Oh ya dipakai dan kamu bagus juga kan ya, Mas? Pik belum, Mas? Pik. Iya. Aku tahu kalau Oma kata-kata. Kita pernah diambah wong. Ini area yang tidak pernah diambah wong. Ini area sini tidak pernah dijamah oleh manusia. Kelihatannya. Sampai lu muter tanah tuh pulaunya sana, kameranya ke sana tuh. Pulau ini ya, pasang bendera. Kita sudah memastikan kemerdekaan. Ke pulau mana nih? Tambun. Iya, Pulau Jember. Pulau Tambun. Saya nggak bawa rokok. Rokoknya habis. Pinjam koreknya, Pak. Gitu. Di sini cuma sengaja untuk bakar ini biar nggak mau bermampu. Pulau apa, Pak? Pulau Wisata. Grand Wisata. Pulau Rida. Pulau Rida. Pulau yang penuh pohon mangga. Arah melu yuk. kita sedang menyusuri Situ Cibeureum. Dia mangwit gadul dingin kan? Iya. Kita landing. Vehicle has landing.
Oh dalam ini. Dalam loh ini sini. Dalam map. Oh itu pendek ya. Dalam. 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 Gayung terus. Gayung dia. Ternyata dalam. Kita lihat usaha kecebur. Usaha yang bagus untuk menarik perahu. Main dayung toh. Aduh, dayung. Aduh, ternyata berhasil. Aduh, sembarangan. Kayak tukang perahu. Cocok jadi tukang perahu. Aduh, kita ditambatkan ke pohon pepaya. Pohon gandul. Apa sih, pohon kencur. Itu tukang tambatnya sedang menambatkan. Aduh.